Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutudikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Kong Joey Tutudikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMOC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia.
Maray na aga, probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Unyang pong aldaw ni Huwebes. Huwebes na po, petsa 9 na kitang unyan kang bulan na Nobyembre, taon 2023. Sabayan po ninyo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Oray-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyong unyan, November 9, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri ta wara man po kaibang maingat kan sa tuyang sadiri kundi itaman sana. Naman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutana Tabini, ang sa indong forever na servidor asin taga-Reparo. Live na live mga tugang sa Bicolnet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Siyempre, permisa na po kitang maugma, enjoy, asin, relax na po kita. Nga, dapat maugma sana. Taga Bicol kita, mga Uragon. Yo. Babaeng taga Bicol. Di mga tugang sa mga parantabay niya to, ano, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa. Paramdam naman kayo. Pa-shoutout databi. Sa mga nakaantabay sa tuya, good morning po, Huwebes na. Kaskaso na di. Unan mo kaini, nag-aginaldo na. Mga tugang taod-taod ang tabayanan po nindo magkakaulay niya to si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. May kinaaraman ini sa May Forever sa Albay. Aramon ta daw ini kay Ate Glen. Gari magayon ini sana maabot ta ini. Ining May Forever sa Albay. Taod-taod dyan. Antabay po kamo ha. Siguradong makakaulay tanangon niya na daw si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Kasud busy yun. Parahalat pala na ko ni Ate Glen. Parahalat ko ngayon so apod mo. Ako busy yun na maray. Grabe kaya. Grabe ini. Mahigusunon na busy gobernador kang Albay. Si Ate Glen. Sige, antabay po kamo ha, tatawad.
Ano sa tuyang mga riparo ngunya na Webes? Oy, kahirak man kang na aksidente dyan sa Pulanggi, di. Sarong lalaki po ang gadan. Naligis kang tren dyan sa Pulanggi. Pag nakaagingal daw. Oy, mga tugang, ang presyo databi kang bagas buminaba databi sa mga nakaaging bulan. Pero mas mahal pa ini ikumpara ta databi ka nakaaging tao. Di baga? Ngunyan baga luminobon so presyo kang bagas. Buminaba kan mga nakaaging bulan. Tag-ani. Ngunyan, patas na naman ini. Bantang so presyo tabi kang bunay. Nako. Patayo na sa ninan pambansang ulam ng Pilipinas. Pambansang ulam ng mga Pinoy. Padagos na naman ang paglubok ang presyo. So, 7, ngunyan, 9 na. Ano nangyari? Paano kayo ni kita kayo ni makalitchiplan sa Pasko? Bata, paborito hunon ko ang litchiplan. Papahiton mo ako ki mga 5 ubos ko. Bako kapag nga diabetic. Habag bako pa kita diabetic, pahiton ta na. Yo. Paano kaya ni sulit chiplan ta sa Pasko? Nay ko po, kamahal na kang bunay. Salag. Anon mga iba pang apod kang bunay, salag, itlog, bunay, ano pa? Aram ko salag, itlog, bunay, ano pa? Ay bagang pambansang ulam, madali lutuhon. Iyon ang kaya kan mga pobreng tikoy. Padagos ang paglangkaw. Mga Pilipino databi, mga tugang na wara nin trabaho kan nakaaging bulan, luminangkaw sa 4.5%. Luminangkaw nin 4.5%. Sigon po yan sa Philippine Statistic Authority. Puros na sa napaglangkaw. So dahil trabaho, naglangkaw. So, mga barakalon, sige ang langkaw. Pati sa mga daing trabaho, sige man ang langkaw tabi. Maria Bibet Gugulin, good morning. Sige na sa ang langkaw. Bantang mga tugang supetisyon laban sa 125 million pesos na 2022 confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Pigsangat ini sa Korte Suprema. Ngaya dahil ka man dapat pwede maggamit kan confidential fund na yan. 125 million. Pigsangat po yan sa Korte Suprema. At asusangon yan baga gari daina tatawan in confidential fund si Vice President Sara Duterte. Grabe baga so deribati dyan sa Kongreso. Ngaya tapagtawan tayang ki confidential fund. Tuman sana ngaya tawan ta so mga kaipuhan. Sayan tabi mga tugang ang sa tuyang pag-restoryahan na mga riparohon ngunya na Webes. Digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Sige po mga tugang, alas 7:19 na. Mga tugang, ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Vids Laudit. Ang manager po kang MBY Dormitory o yung MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha. Along National Road, sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa syudad kang Legazpi, sa Rawis.
Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, mga naghahanap ki boarding house, ayan dyan ang MBY Dormitory, ano? Kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Salamat. Ingat po, pirmi. Siyempre, mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay. Mahiguso na Vice Gobernador. Taon-taon magkakasabay niya to. Sa May Forever sa Albay. Siringman mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse, Siyudad din Tabaco. Kasabay taman dyan si Congressman Attorney Jel Bungalon kang AKB Party List. Siyempre mga tugang kasabay taman dyan si Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Yan po sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Kay Sir Ramil Banyares Barbacena, good morning. Maraming naaga sa mga parantabay niya to. Yan, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Sige, aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Palawgon tamunan pag-asa. Sige, pag-asa tabi, maray na aga sa Indo. Maray na aga sa Indo pag-asa, pasok. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Huwebes, November 9, 2023 at narito magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Sa kasalukuyan, patuloy yung ating monitoring dito sa low pressure area. Huli nating namataan sa may layong 395 kilometers sa may west-southwest ng Puerto Princesa City sa may Palawan. Itong nasabing low pressure area ay nananatiling mababa yung tsansa na maging isang bagyo sa mga susunod na mga araw at possible na lumabas ang ating Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Samantalang patuloy yung pag-iral ng northeast monsoon sa may bahagi ng extreme northern Luzon at sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa, umiiral itong tinatawag natin na easterlies o yung mainit na hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko. Kaya naman sa buong maghapon, possible din na maging maulap yung kalangitan sa lahat na nasa silangang bahagi ng ating bansa at magiging madalas din yung mga thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw sa Kalakhang Luzon, asahan natin ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may bahagi ng Palawan kasama na sa Calayan Islands dahil pa rin sa epekto ng low pressure area. Samantalang ang hanging amihan naman ang nakakaapekto sa may extreme northern Luzon na magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan o may hinang pag-ulan o pag-ambon sa may bahagi ng Batanes at Cagayan kasama na sa Babuyan Islands at sa nalalabing bahagi ng Luzon kasama na dyan ng Metro Manila, bahagi maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog especially sa hapon at sa gabi. Agwat ang temperatura sa may lawag nasa 24 to 33 degrees Celsius, sa may Metro Manila at Tuguegarao nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa may bahagi naman ng Baguio City 17 to 26, Tagaytay at Puerto Princesa 23 to 30, sa may Legazpi 25 to 32 at dito naman sa may Calayan Islands ay 24 to 30 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang, Visayas at Mindanao, asahan sa buong maghapon ang generally fair weather conditions, may mga tsansa lamang ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na magiging madalas pa rin dito sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula at sa may Basilan, Sulu-Tawi-Tawi dahil pa rin sa lapit ng low pressure area. At ang agwat ng temperatura dito sa may bahagi ng Iloilo ay nasa 27 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa may Metro Cebu at sa may Kitacloban, 26 to 32. Sa may Cagayan de Oro ay 25 to 31. Sa may Metro Davao at sa may Zamboanga City, 25 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon wala tayong nakataas na gale warning sa naman baybayin ng ating bansa kaya naman malaya pa rin makakapalaot ng ating mga kababayang mga isda at may maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-iingat lamang sa mga papalaot sa mga baybayin ng Northern Luzon kung saan maaari pa rin makaranas ang katamtaman hanggang sa matataas sa mga pag-alon, dulot yan ng hanging amihan. At para naman sa ating 3-day weather outlook simula bukas, araw ng Biyernes hanggang sa weekend, aasahan natin na generally for weather conditions sa malaking bahagi ng ating bansa magkakaroon lamang ng mga isolated rain showers and thunderstorms. And by Saturday evening hanggang Sunday na umaga, inaasahan natin
na magkakaroon ng panibagong bugso ng hanging amihan kung saan makakaapekto ito sa may bahagi ng Northern Luzon. Agwat ng temperatura sa may Metro Manila ay nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa may Baguio City 16 to 25, sa may Legazpi ay nasa 25 to 33, Metro Cebu 26 to 33 at dito naman sa may Metro Davao ay 25 to 34 degrees Celsius. At ang haring araw ay sisikat ngayong 5:54 ng umaga at lulubog naman mamayang 5:25 ng gabi. At para sa karagdagang updates, lalong-lalo na sa mga thunderstorm and rainfall advisories, magaling bisitahin ng ating social media accounts, DOST_Pag-asa, at para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating website, pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay Mga tugang, yan po ang Pag-asa. nasabi na tayo Thank you, Lord. Medyo okay. Katuyang panahon. lakad at masiglang tumuhin ang Sa mga tugang niya, itong mga parasira, pwede ka mong maglawod. tuluyang ng gigil Pero ingat man po giraray ha. ayong Maski daing gale warning, pero ingat man po giraray ka mo. Yeah. kapatid Sige mga tugang, 26 minutos. na pag-asa Lipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-rally may tungkol sa pagbabalik makakaulay niya to si Vice Governor Ate Glendaong Bungaw manalangin habang kang probinsya ni Nalbay. ang kampa May kinaaraman po ini sa pigsasabing may forever sa Albay. Standby ka mo, standby. Babalik po ang programa. Lipas po ining mga importante sa nang pagiromdom. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotevio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigising na. Serbisyo Asin Reparo kay Mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Mga tugang, balik na po kita digdi sa programa 31 minutos. Lipas tabi ang alas 7 in morning Philippine Standard Time, mga oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yaon po yan dyan sa pagitan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, ayan dyan ang MBY Dormitory. Ano? Siring man ang oras na yan natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay. Kay City Councilor Riner Bursik ang syudad din Tabaco. Siyempre kasabay taman dyan na si Congressman Attorney Jel Bongalon, kang AKB Party List. And mga tugang si Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang Malinaw Albay. Balik na po kita mga tugang digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldawnin Webes. Kapit sa 9 na kita kang bulan na Nobyembre taon 2023. Ako mapo girarayan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea si Mr. Hulbutana. Sando po kita alas 9. Sige po mga tugang, duro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, kuhahunta na po ang linya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao. May kinaraman po ini sa pigsasabing may forever sa Albay. Kung ang sa indong apod kani, kung ang sa indong relasyon wara ki forever sa probinsya kang Albay, igwag ki forever. Aramon tayan kay Vice Governor Ate Glenda, ang may gustang Vice Governor, digdi po sa probinsya kang Albay. Sabi tabi, batching nuli kang ba, kung wara kang forever, digdi po sa probinsya kang Albay, may forever. Nasa linya na si Vice Governor Ate Glenda, si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao. Ate Glen, maray na agasay mo.
Good morning, Mox. Good morning man sa gabos na may mga forever digdi sa Albay. Sana all, sabi. Sana all. Okay. Ate Glenn, ano yung pigsasabing may forever sa Albay? Oo. Makonsuelo daw po ini nga may forever sa Albay, Mox. Ta ini bagay katulong taon na ng implementation. Nag-start kami during the administration of Governor Al Francis Bichara. That was the first ever My Forever sa Albay. Kaya nga last year po, ang gobernador man ka ito, si Governor Noel Rosal. Okay. Kang giniputa. And yan na taon, iba na naman ang satuyang gobernador, si Governor Grex Lagman naman ang sabi. Kaya sabi ko, gari nagkakataon talaga na every time na tigigibom ini nga dakulaon na ining okasyon para sa mga mag-aragom na nag-aabot sa 50 taon ang pag-iribahan. Sabi ko, gari iba-iba ang nakatusaw ng gobernador. Pero magayunan po siya ngunya na year, ini nga time ni Gov Grex. Dati, sa ng Aldaw. Takang last primero ming taon kay Gob Al, igwalang kaming 200 labi na mga albayano couples na nagisilibrar kan sa indang ika-50 taon na anibersaryo. Last year, 300 plus naman ang mga couples. Matubod ka ngunyan tabi, Mox, ang may forever sa Albay, uminabot kilabing 400 na couples. So, ibig sabihin, tabi, Ate Glenn? Nagaparadakol ang may forever. Ibig sabihin, tabi, Ate Glenn, anniversary yun, ika-50 taon nindo yan. Ano yan? Wedding anniversary? Yes, wedding anniversary, whether na ang sa indong kasal, simbahan, o kaya sa simbahan. Igo-consider ni man nga ni Mox, so kasal kan Muslim, basta duman sana sa primerong agom. Oo. So, bako iningaya sa simbahan lang. Basta kinasal ka mo, may i-present ka mo certificate of marriage, tigi-ibami po digdi sa selebrasyon na ini na mapatunay na 50 taon na po sindang kasal. Ano yan? May petsa ba iyan kung hanggang anong bulan? Bilog na taon po. Bilog na taon. Halimbawa ngunyan na 2023. Yes. Halimbawa kung ang wedding anniversary mi tabi Ate Glenn sa Disyembre pa, pwede na ako. Pwede na. Iyan lang ang sana magdamog sa mga lolo, mga lola So gabos po na nag-celebrate kang sa indang wedding anniversary poon January 1, 2023 hanggang November 20, 2023. Iyan po, susupigata-uta po dyan na incentive na 10,000 pesos para sa mga mag-agom. Makukuha na po ninda iyan mismo sa Aldaw kang November 23 o kaya kung naka-schedule sindang 24. Pero mga November 21 na ang anibersaryo hanggang December 31. Ang sa inda pong 10,000 na insentibo, makukuha din next year na. Sa January na po. O kaya, minsan, kaipuhan yan na-explain namin po. Siyempre, gabusin na nag-expect na makukuha din during that time. Kaya lang, ang nakakaag tabi mo sa ordinansa mi, dapat nakasilibrar ka na. Mo, dahil pwedeng i-advance sa 31. Sabaka bagamok ngaya, ikangaya sa 31, nagbulagan ka mong December 25. Huwag naman. Di pa kaiya? Diba? Iyo man ang ganda Oo. So ito very kaipuhan mi talagang mapasabot sa inda para dai nag-expect sa iba. Dai mi aram kung pira iyan pero it naman sa natabi iyan Mox. Kaya imagine, November 20 naman sana to December 31 na dai pa nag-celebrar. So, iyan po sa Giraray, good for 2 days po ngunyan, binanga ni po sa segundo distrito, dari ang first district November 23, kairiba sa kabanga ka na segundo distrito, and sa third district naman, November 24, kairiba naman, so kabanga naman ka na mga couples kan segundo distrito. So araw kaan sugari naging
pagbanga mi ta ara mo po Mox ang naging saro man ka na rason. So inot na may forever sa Albay tigtugutan mi magparaso. Maski baga naka-wheelchair na minsan dipisil na ang paglakaw, tigtugutan mi. Kan time na ito gari na nahaluyon so paso. Oo, nahaluyon na maray. Siyempre baya, di ba? Pagkakataon. Kad ikaduwang 300 plus garipig bawal kan na PSWDO na mag-iriba pa ngaya so mga dai naman ngaya nakakalakaw kaya medyo namundo po ka ito Mok so mga gustuhon pa man magpaso so maski pag naka-wheelchair gusto pa maninda na ipaso sinda usulon sinda kaya ngunyan binalik mi po ito since 2 days naman basta gusto po kan couple na magpaso pwede po sinda maski maluway-luway na ang paglakaw mahalap kita tabat halawig bagaan mo sa dako na bagaan Astrodome diba so talagang surunudan iyan na nagpapaso pero ngunyan gigibuhon ta po giraray anta gari riniklamo po iyan dati nata ngaya tapig barawala na sum nga naka-wheelchair nagustuhon pa man kaya yan po sa mga pagbabaguman ngunyan and syempre habang naghaloy po ining programa ta lanot man inipigwa pagayon po. So ibig sabihin tabi Ate Glenn, ining programang ini siguro programa mo pa ini kang board member ka pa di. Taduro diretso o ta nagkatulungan nga ning gobernador. Diba? Oo, kan pagbalik ko po Mox, iyo man iniso na nagibo kong ordinansa para sa mga mag-agom. Nasa man baga pa Committee on Women, Children, Family. Oo. And bako lang po bako man actually ini para sa senior citizen talaga. Nagkataon lang na pag nagselebrar ang mag-agom kan sa indang ika-50 taon, senior citizen na sinda. Pero ang tiga tawan ta pong onra digdi ang pamilyang Albayano. Tama. Nagaribaga sa programang ini lalo tang pigpapakusog at pahiling ta sa mga younger generations na dapat sindaman ang pag-ibahan kan mga bagong karasalon ngunyan dapat umabot man sinda sa 50 taon. Tabako iyan imposible. Saro iyan na desisyon. Iyan ang permi ko tigataram. Dapat kapag kasal pa sa nanindo, desisyon ng tulos nindo. Aw na kami, maski anong mangyari, mag-iibahan kaming duwa sa habang kami nabubuhay. Yan mag-aarog kan. Dakula una onra iyan kang pamilya nindo, kan mga aki nindo, na sumag-agom, nalagpasan ninda gabos ng mga pagsusubok. Buda, pinaglaban talaga, pinanindugan talaga dinda. So sa indang pagpapamilya, iyan po ang pinaka seryosong mensahe kang programa pong ini. Ayun, so golden wedding anniversary ni 50 taon na kamong nag-iibahan. Correct. Opo. Very good. Ano daw tabi Ate Glenn, maabutan daw ini? Iyan man nga ni ang hapot ko kaya sabi ko nga ni, di ba, Mox, sabi ko nga ni, bako saan nadigdi ang tigururunan na inlabon ka mo sa kada saro. Sabi pa ga, grabe, uminabot nga iyan, muuton nga sa lambang saro. Bakit man lang iyan, Mox, isipon mo, maski muuton ka mo sa lambang saro, pag luminuyan na ang salud kang saro, pwedeng mabayaan na, na makaabot sa 50 taon, di ba? Kagaling nga sumakabilang buhay na. Dahil na inabot, naghilang-hilang na. O, di dahil na naabot so may forever sa Albay. So, igwa man na mga makusugon pa, mga makusog-kusog pa. Pero, ang nakulangan man, love sa kada saro, taso saro, sumakabilang bahay na. Duwa baga iyan, either sumakabilang buhay, sumakabilang bahay. Kaya ngayon na naaabot ang may forever sa Albay. Kaya ang mensahe man po, digdi, you have to stay in love, and you have to stay healthy para po maabuta po ang golden wedding anniversary kan mga mag-agom. Opo, so ibig sabihin pong mensahe. Oo. So ibig sabihin tabi Vice Governor Ate Glenda, ikakasal giraray sinda sa petsa 23 and 24. So duwang batch. Iba ba ikakasal giraray sinda? Mapaso sinda. Ano daw tabi ang feeling kang sarong mag-agom na ikakasulon ka giraray tapos mapasok giraray ka mo, adi?
magayunon. Tapos pag nag-aaranuhan na bagaan kanso, may ano man sindang may dalang singsing, so mga dati nindang singsing, diri pigusulot manggiraray. Saro pa iyan sa haluyon, masulot mo. Oo, dahil na nagkakaarano ko anong guramoy, ang iano. Pero may mga ninong-ninang mga palantabi ni Ate Glenn. Ang mga ninong-ninang kaiyan, invited ta ang mga mayors, invited ta po ang mga bako gabos na councilors sa dakulo na paano. Oo, so mga MSW o CSWD o buda so mga board members ta kami halos presente gabos diyan. Kami ang gariti ko consider na mga ninong, mga ninang kaiyan. Buda, ang mga aki, ang kada couple, may darang duwang kapamilya. Hanggang duman na kami sa duwang kapamilya muksa, pano na ka ng Astrodome, dapat bagatawan tang maray na espasyo ang satuyang mga senior citizen. Kaya piglilimit man ang mga imbitado. Pero iyan ang mga yaon diyan ang mapantumi naman kaya may bigi prepare man ang mga nagapuro pantumi na iyo biga pa sayaw me di ang mga officials nagasaro-sara bitman kan mga kwarta sa arog ka iyan. Kompleto man siya. Dahil lang po kami cake. Igwa lang kaming gari tulong dakulang cake. Pero dahil minaman tiga individual. Number one, dahil naman bagaan nagkakaraon. Dahil ang iba dyan, bawal naman kimahamis. Kaya, ang pighali nilang, so iyan na cake, buda, so itong gari wine. So wine, bagata. So tigpapainom na nagsasalbidan ang kamot. Yan, dahil naman po ito, pigigibo me. So pero so iba, so pantomina. So kulturang Bicol noon, pantomina, yan ang, dali hata, ibalik taga, magayon initabi mga taga-probinsya nin Albay. Magayon ining programang ini, so bali, pantulo na pala nini. Sige, balik tabi gararay po kita, Ate Glenn. Iyo ito, gabos iyan, tigigiribo, apwera lang ka itong mga may pa merienda sena naman po kan ang probinsya, magayunan po kan ang dekorasyon kan Astrodome, tapos may programa man po kaming pigpipreparar para po sa kaugmahan kan sa tuyang mga ining mga sa tuyang senior citizen na kairiba. Dakulon na tabi kay ni Ate Glenn ang sa imong mga ihado-ihada. Ang ko dyan mo, maski dahi ko man taday naman baga-aram ang buhay ta, pero at least may ginibo ka para sa mga mag-aragom na ini, diba? Na talagang grabe ang inagihan sa indang pag-ibangan, pero may forever talaga sila. Ibig sabihin tabi ordinansa na tabi ni Ate Glenn, so duro-diretso na inidigdi sa probinsya kang Albay. Tama. And mapapatunayan na maski sisay po ang tumukaw na gobernador, ikatauhan pong pagpapahalaga ang arog kaining programa para sa pamilyang Albayano. Okay. Huni na tabi ang hapot, Ate Glenn. Paano tabi makaka-avail itong sa tuyang mga kababayan digdi sa probinsya kang Albay kaining programa pong ini? Dahil pa nga nag-aabot, supposed to be October ini, tigigibot ta ini sa elderly month. May tigabot pa kitang elderly week, elderly month, duman dapat ini every October. But because of the election ban, kaya na-move ini to November. Ngunyan, since ikatulunang taon ini, araramo na daw iyan kan mga Albayano. Na medyo na-dipisilan lang kami kang suino, ta syempre bagong programa da ini aram. Pero ngunyan, maski ngunyan pa sana, so mga golden anniversary sa 2025, ay sa 2024, halos daan, nagasarablit na iyan sa MSWDO. So MSWDO ang in charge kayo na Opo, buda nagataram po sa indang mga baska, oska, so sa barangay po baga mga senior citizen. Tapos tiga tarabangan na iyan na makasubmit duman sa CSWD buda sa MSWDO. Katapos pasiring naman po iyan sa muya. Gari sa masunod na taon kay ni mas madakol tabi ni Ate Glenn. Baka umabot na 3 days ang satuyang celebration kay ni Pero magayunan po iyan. So sabihon talaga dakulo na ang nagpapahalaga kang pamilyang Albayano na dapat
dapat ang ibahan kang mag-agom solid. Tangani, mas magkusog man ang sa indang pamilya. Ini ang pinaka-objeto kaya na programang iyan. Bako itong so 10,000 na makukuanin da. Ako, ay Diyos ko, kung tutuusin ka, tinataraman ko ang mga gurangkaan. Kung bayad iyan duman dahil sa nag-ibahan sinda, gari, kulang mo niya. 50 Bayadan ang kang milyon, diba? Sa gabos na tinios mo, sa gabos na inagihan mo, mga pagsubok sa indong relasyon. Gari, bako siya, pakonsuelo lang talaga po iyan na 10,000. So, ibig sabihin, may iba nga na dyan na sobra ng 50 taon iyan nag-ibahan, nagpakasal lang sinda, medyo late na araw kayan, di ba? May pagkakasal pagkatabi atigli na nag-ibahan ng 10 taon, pero dahil pa sinda nagpakasal. Di ba? May mga araw kayan. So, may mga nag-ibahan talaga na sobra ng 50, pero sa pagkasal, ang barometro dyan, so sa indang wedding anniversary. Oo, tagari baga, sarok pa sa mga mensahe na dapat amok magpakasal. Tama. Daini, encourage ang mga, live-in lang. Gari, dapat nagpapakasal. Gari ito ang katibayan man kan sa indong pag-ibahan. So iyan, encourage mi man. Saro iyan na encouragement na dapat talaga nagpapakasal. Gari gusto ko naman magpakasal. Oy, Ate Glenn, so mga baba doon? Kaiyan sa muya na. Tangani day naman sina magarasto. Subukay sa muya na po ito. Itatao minasan na sa inda pag-abot sinda. Pero subado ninda. Gusto man po ninda na sa indaman talaga. Takanya-kanyaan. May simplihon ni minaminadyan. May nakagaw na may minadyan. Iba-iba ang sa indang And day naman kami. Basta ang color lang po. Puon puti, cream, hanggang gold. Gari lang ka na ang color may cream gold. Tag-golden anniversary. Gay, pig-imagine ko na tabi at Tiglinda, pag pantumina, makakadakol kayo na dyan na tulok, so matibay magpantumina. Ay, may mga pigi-preparar naman paano ang mga aki ninda na gari iyo man ang minasarabit. So kaibahan baganduang mga aki. Ito ang minainot na minasarabit. Pero minsan may mga officials po na nagasarabit pa man sa mga nagataraong mga ampaw. O narumduman ko dati, so ako Bicol. So may mga arugaan na mga na pag naaraman po ninda, nagapadarara po sinda ki mga ampaw para sa mga gurang. Halimbawa ngaya so mga taga-tiwi, so couple kang tiwi, iibahan man kang mga opisyalis kang tiwi. Oo, iyo ikong arugat. Ikong nganing one time, gari pulanggi po ito, na susingsing kan mga couple. Pwede. Sinagot ka ninda. Sinagot talaga ninda. Gari, sinarawan ninda sa mga kada couples na mga singsing. Tangani, gari baga, bago man ang singsing ninda. So iba, doon nagkawarara na. Tama. Oo. Dapat bago naman. Kanya-kanya man na pag-ataman kan mga mayors. Buda ang paradabaon kan mga mayors ang nagkakamaralisyahan ko any program na para sa mga senior citizen. Ang satuyang mga alkalde, paradabaon ang mga pigpapaharatod iyan. Ang transportation kaan so mga taga-tabako, sararo iyan na madirigdi sa Albay Astrodome. Arog sila kaan na medyo grabe ang pagtao digdi po sa Albay. Importansya sa mga programa kan sa tuyang mga senior citizen. Iyo man ang gantabi Ate Glenn. Halimbawa ngayon ako saro akong opisyalis kang banwaan. Ako na masagot kang singsing. Adi tapiraman sa naiyan. Pagayon bagayan. Kumbaga magiging memorable so time na iyan golden wedding anniversary yan. Dahil kakan malilingawa. Sarong beses man sa nabagan sa pagkabuhay kan sarong tao, di ba? Ayun. Kung sunod kayan tabi sunod kang golden, 100 years? 100 years? Ang aram ko po, digdi sa tabako, since ang probinsya pa, gari tigi-celebrate na ang 20, gari ang 60 yata, isi-celebrate naman kan tabako. Kasi actually, ang tabako po, through Councilor Hector Rodriguez. Opo, kaninot. Nagibo man siya kaiyan. Actually, nainot nga ni Sinda kaan. Kaya lang, nainot kaming mag-implement. Kaya sabi ni Mayor, dumana lang Sinda sa after na kan 50 years of marriage. Opo. May mag-abot pan si Sinta. Talagang grabe na mag-abot pan si Tinta. Ay, grabe naan. Mag-abot pang 75. Grabe naan.
alam ko tabi Ate Glenn, ang edad ta maabot ay ako, maabot pa sana ako sa 50 kaya alangan manapon pag birthday ko, pimirong apod kini, pagkamundag ko kinasal tulos ako. Gari na ipamaan. Yo. Tama. So makakabil talaga kita kini tabi Ate Glenn pag 70 anyos na siguro kita. Iyo. So mga senior citizen talaga. Makaka-avail ka ini. So, oo, mga nasa mga 70, 70. mga arog ka ng edad po. Day naman nag-ano dyan, mga 7. Takon kan inot baga 18 tiga kasal, plus 50 mo. So 18 baga, ang legal Tama. baga 18. 18. Taday ka man ikakasal pag day ka pa 18. Iyo. Plus 50. Yan ang pinakaaki na 68. Iyo. Tapos yung iba, mga 70 na. Ayun. Ay, Mox, Oh. medyo may dumanon po ako sa Sige. Common High School. Kung, Sige, kung tabi. okay lang, kung okay naman po kita, Mox. Okay. Baka naghahanap na sa kuya si Sir na Seth. Apo. Sige tabi, mensahe mo tabi sa mga albayano tabi, Vice Governor, guide po. Well, araw kan sabi ko nga ni, sana gabus po kita. Bako lang sa para sa programang ini. Yes, po. Sana gabus kita magstay healthy para sa satuyang pamilya, di ba? Nagatrabaho kita para sa satuyang pamilya. And magayunon man na, digdi po sa Albay, love lang kita. Di kita masyado nagaparaarano sa mga negative. Tama. Sa haliputon man sa namok sa ang buhay. Yes. Kung pagparaaranon, ta ini na permi kita daragit, permi Kiridit. kita dakulon kitang perming kiridit. Dapat relax Relax. kita. I-enjoy sana ang buhay. Kay may sa politika iyan mo, di ba? Tapos na naman to sa barangay, sana nagkaurulian na ang gabot. Di ba? So, mag-enjoy lang sa buhay. Life is short, so make the most out of it. Iyon man sana po ang sa kuyang mensahe mo. Basta sa Albay, may forever sa Albay. Tama ka dyan. Okay. Sige tabi, Ate Glenn, salamat Thank you. tabi sa oras mo and mabuhay ka, Sige ingat po. tabi. Iyo, sige. Mga tugan si Manimok Vice Governor Ate Glenn Daong Bongkaw. Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Thank you very much kay Vice Governor Ate Glenda, nagayuno ng programa di. Dahil natin para istorbo grabe ang apod kini schedule. No rin daw kita kini maka-avail kini batching na nolikamba. Paano ngaya kung gada na su agom pero dai na nag-agom sa buhay o dai ka na dai ka man makabil dapat kopol batching dapat yaon su agom mo kaya nga ni ikakasal giraray ka mo golden wedding anniversary so dapat yaon su agom mo sabay ka mo mapas. So maski nga limbawa ikatabi batching may mga arthritis ka na, mapasok ka. Kung pirilay ka na dahil ka makapasok, may wheelchair, iuusol ka. Ang importante ikakasal ka giraray. Bira na baga ka nag-abot sa arugan? Batching? Bihira na. So iba nga ni dyan, dahil pangani pirang taon, pagkakasal, nagsuwaya na. Nagpasiring na sarok, nagpaanal na. Nagkarasuhan na. Di ba? Kaya masurtihon uminarubot sa 50 anyos na anibersaryo nindo kang pagkakasal. Tama mensahe. Bako ngaya ini 10,000 sa nang makukuha ako di. Kaipuhan talaga na sakripisyo nindo bilang mag-agom uminaloy. Takon ngaya ang agom mo ngaya Sir Pedrito Perez Pastillo dahil kaaboto na 50. Pastillo nga ni ang agom mo para buyo. Ano ito sukanta kang Bicol na mauli para buyo. Ano ito? Ugmaon si Papatik kang boses mo, sabi ni Sir Pedrito Perez, si Chotikyo. Ano daw kung kantaong ganun? So, kanta nga ni Chotikyo na ang agom para buyong, mauli, buyong, ano ito?
So, Bicol, natin kakanta. Rochelle Montero Malyari, good morning po. Kay Sir Ryan Llenaresas dyan sa RTC, sa Regional Training Center kang Philippine National Police dyan sa Campola. Yo. Mauli para buyo. No? Ang agom para buyong mauli. Buyong. Argaso, kanta ba ka sa Bicol? Kung baka ako agam managad ki agom na arog kaya, dahil kaabuto na 50 taon kung kamo nag-iibahan. Tapos lalatubon kapag ang agaw mo pagbuyong. Sir Charlie Sayes, good morning tabi sa imo. Guyugod mo yan na paglalatubon ka kang agaw mo, tumagal ka kaya na 50 taon. Pag uli kang agaw mo buyong, papatururo nun dyan sa mga kaldero kawali, pag uli, punaw. Lalatubon ka ng agaw mo, matagal ka kaya. Magayon ang programa, supantulo na pala nining taon, ini pong May Forever sa Albay. So, mga maabil kayo ni next year, sa 2024, halimbawa sa 2024, tabi Sir Charlie, masilibrar kamong mag-agom ni misis mo kan sa indong golden wedding anniversary. O, di palista na kamo dyan sa indong DSWD office, para isubmit duman sa pangaran indo na kamo na ang makakaabil kaya next year. Kasi ordinansa na ini, taon-taon na ini. Nadigdi po sa probinsya kang Albay. So, ordinansa ini na ang author kay ni Tabi Mamambi Bungalbal si BM Ate Glenda nangunyan, siya na po ang vice gobernador kang probinsya ni Albay. Sige tabi Sir Charlie. Sige, kopya tabi. So magayon pigi-imagine ko na tabi Ma'am Ambi Bungalbal. So taduwa da ang aldaw sa gigibon ini sa November 23 and 24 dyan sa Albay Astrodome. So November 23, so taga first district, tapos so kabanga da kang second district. Katigduang batch. Kung biyoon, talabing 400 daning padis, so dakol mananggat. So pigdua ining aldaw para makabuelo. So panduang aldaw sa November 24, so mga taga 3rd district, tapos so kabanga kang 2nd district. Si Sir Aldi Po, good morning tabi sa imo. Ang sa kuyang amigo dyan sa San Roque, kan syudad nin Tabaco. Maray na aldaw tabi sa indo. So, iyan tabi mga tugang. Pero sabi digdi, suma silibrar apuon January sundo November 24, 2023. So, ma-anniversaryo kaya na golden wedding anniversary, iyo po daamo na ang makakakubra kang sa indang 10,000. Tandaan po nindo hatabaka magkarelibo. So, wedding anniversary na may pitsang pitsa 21, November 21, 2023, sundo November 31, makukubra nindo sa indong 10K mga January na next year. Kay Edwin Magalona, watching from Manila. Kay Ma'am Liz Manlapas Kapos. Bago na naman ang account ni Ma'am Liz. Si Ma'am Liz, gari mga anibersaryo naman ini, gari ma-wedding anniversary naman ini. So, pwede ka po duman mag-avail, Ma'am Liz, kung
masilibrar ka kan sa imong golden wedding anniversary ngunya na taon. 2023. So, may duwang batch. Magayon ini kung maisipan lamang kang ngaya may mag-sponsor ngaya sa mga LGU. Halimbawa ngaya ang alkalde kang natunawan gibuontan ng munisipyo ang natunawan. Halimbawa kung alkalde kang natunawan, so mga nasasakupan ko sa munisipyo kang natunawan, halimbawa may pirang couple dyan na kakasalon, masilibrar kan sa indang golden wedding anniversary. Ako nan ma-sponsor kang sa indang singsing. Gurano ang singsingon yan tabi mamlis man lapas kapos. So pwedeng isang la man lamang inima na. So pwede lamang na isang la. Pag halimbawa ngaya dahing pang-inom so. Dahing pang-inom so agaw, pwedeng isang la. Yung pag-ibo kong singsing. Yugod mo ya. Sa 50 anyos na nag-ibahan sa magago, narigaluhan mo kisingsing. Tapos last year day makaabot. Rimati na. So, ibig sabihin, golden wedding anniversary ka na pala last year. O, day ka na. Pwede siguro mga golden wedding anniversary tabi batch nuli kamba next year sa 2024 palista na kamo. Palista tulos kamo dyan sa mga opisina kang MSWD o nindo. Sing-sing daang dulce. May narumduman ako kay ni tabi batching na sing-sing ka ito. So sing-sing bagang so pigkakaon. Pag ginibuan mo yan, pag inisponsoran mo yan na sing-sing na dulce, tatarangahon iyan. Mana mga batching ko man yung pahit mo man yan na. Bako iya, dapat so sing-sing na pwede mong isang la kung halimbawa dahil kang pang-inom, dahil kang pambulang. Pwede iya. Tayang mga couple na yan na nagabot sa 50 taon sa pag-ibahanin na, grabe nang inagihan kang tabi, batching. Hindi sanay ka taday ka pa man. Dahil ka pa nakaka-experience siya kan tawara ka pa man. Kaya magsumikap ka tabi, batching nuli. Ang 50 taon na yan, grabe nang inagihan ka. Magpasidala, nagpangkala na iya, nagkakulugan na iya. Kasabay na andyan. Yaon dyan so, mauli so agom na lalaki, buyo. Dadabalod so sa iyang agaw. Pero minabot na, 50 anyo. Kaya sa 50 anyos na yan, dakol nang inagihan kaya. Ego yan ki mga maugmahon na taon, may mga mamunduo, na may date pang magburulagat. Yaon na dyan ka, boss. Kaya kung paistoryahan mo yan na mag-agom na yan, kan sa indang inagihan sa buhay-buhay, batsing na nulikam ba, baka buton kita ki mag-araga, dahil matapos ang istorya kang mag-agom na yan. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sana, sabi baga ni Vice Governor Ate Glenda na sana pahalagahan kang mag-aragom-agom, kang magka-partner-partner ang sa indang relasyon. Ngunyan baga iba na. Nailing ng mga artista. Karang simana sana. Mapagkasal, mag-arbuhon so pagpakasa. Pirang bulan pa sa natabi merkasiya, tripwasa na.
mabaritaan mo sa mga masunod na bulan, may partner na susaro, may partner man susaro. Iyon naman ang pig-aarog ta, kasi artista. Kaya, ba't snuli kang ba, napaisip lugod ako. Bata baga sabi ko, maartista na ako. Napaisip lugod ako. Gari, dahil na lugod ako ma-artista, kung arog man sa nakanampahe. Gari, nagpaparalitan man sa mga partner-partner. Bahay na siya na. Dahil na ako ma-artista. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8:09 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Yo, maorasyo impirata mo na kita. Maorasyo impirata mo na tabi kita ba, Cheng? Tawan lamang kita kimaray na pag-iisip. Sarabay po muna kita sa orasyo impirata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang mahasanta,
Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita digdi sa programa 16 minutos. Makalipas po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time, ang oras pong yan, atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Sir Vince Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yaon po yan dyan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, o yaon dyan ang MBY Dormitory. Ano? Sige, mga tugang ang oras mang pungian hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco. Kasabay taman dyan si Congressman Attorney Jel Bungalon kang AKB Party List. Kasabay taman si Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Balik po kita mga tugang digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirarayan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Manyang pong aldaw ni Webes. Pet sa 9 na kita kang bulan na Nobyembre. Taon 2023 sa may mga kumpleanya po. Maligayang happy birthday. Sa may mga okasyon man po. Iringat-ingat po kita. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri tabi batching nuli kamba. At sabi mo, artista ka.
Kaya pala na day ka pa nag-aagom, ta artista ka. Ha? Ano si Batching na Helen naman? Si Primay mo. Ano tabi kay ni an masasabi mo, Batching na Helen? Kay Primoy mo? Artista da siya. O hanggang ngunyan, day pa nag-aagom si Batching na nuli kamba. Ano tabi kay ni Batching? Anan maray kay ni? Or artista ka na kaya? Sige po mga tugang, duro-diretso na kita. Sinriparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Alas 8:19 na. Ibatsing na nuli. Pangyari sa mapa ko. Alat ha? Sandali. Irak man kining sarong lalaki dyan sa Pulangi ang naaksidente kan nakaaging aldaw. Yeah. Na aksidente dyan sa Pulangi, Irakman. So, ang sabi, inatake da ini kang hilang niyang epilepsy habang yaon sa rilis. O dumana tabi Batching nuli kamba, inatake kang sayang hilang na epilepsy sa rilis kang train. O dumana na tumba, na timing man na yaon na sa train. Yaon na sa train. Diyan sa Pulangi na iko po. Siyempre, alas 7:30. Alas 7:30 ning Banggi. Tama man ang gadadi. Paghaling naga, pasiring na dyan sa Ligaw, Banggi naman agad maagi sa may Pulangi. So, siguro, aram naman siguro kan mga tao dyan kung anong oras tabi ang biyahe kang tren. Tadua man sa nabaga. Pag amay na aga, haling Ligaw, pasiring po dyan sa siyudad kang Naga. Pagkahapon haling Naga, pasiring dyan sa Ligaw. So saro ini sa mga problema kang PNR. O tabata ngunyan baga, piga ayos so mga rilis, pasiring dyan sa Legazpi. Nganing makabalda na so biyahe kang tren, ngunya na Pasko, haling Naga City, diretso na po sa siyudad kan Legazpi. So na-timing man kaso sarong aldaw, kaso sarong Banggi, na sarong 29 anyos na lalaki, o ang sabi, inatake da kang hilang na epilepsy, o dumana tabi na tumba sa rilis kang tren. Diyos ko po. Siyempre, pag naligis ka kang tren, Batching na nuli kamba, ispilingon mo na ngaya kung ano ang magiging kamugtakan mo. Ha? Iringat po kita. Iringat po kita sa mga pig-agihan po kang tren. Aram ta na baga kung anong oras maagi yan dyan. Ha? Ay, mampati pwede ang tren pumundong bigla. Kapag prominino ka dyan, ma-slide man giraray iya. Abuton ka man giraray. Barko nga ni ngayang barko, nagbabanggaan pa. Nakahiwas ngayakan dagat, nagbabanggaan pa. So, ingat na sa natabi, ini, kaya, inatake. Yan sa iyang hilang, ay na siguro,
Dahil na siguro nariparo kang iba, o di yao na sutrin, narimate. Eyo. So, ngunyan, ang pigigibo ngunyan kang Philippine National Railways na panagos po ang clearing operation. Ikakaurulay so may mga harong sa gilid kan tren na so mga nakaulang dapat halion. So harong sa gilid kan tren na iyon ang pigigibong playground kan mga aki. O yan ang mga makatakot diyan, uning mga aki. Mahiling mo sa mga aki, diyan nagkakarawat sa release kang tren. Maski aram ninda kung anong oras o biyahe, ang panlingaw, iyan ang problema. Nakakalingaw. Igwa pa nga dyan ng mga aki, tabi batching nuli kang baso, nagugurod tayo man baga. Nagkakarawat sa mga aki, piggagapos dyan sa tren, piggagapos dyan sa release kang tren, sa mga kakawat ninda. So, kararawan baga, natighiling man sa pelikula, ang mga aki bagangon yan. Aroguntado ngayon sa pelikula ni Arog Kenny, igakudta ngayon dyan sa release kang tren ining kakawata. Balontado ngayon kung makadulag ini pagharanina ang tren. Tig-arog so sa pelikula. Nahiling mo na yan. O yan ang dapat asikasuhon kan mga magura. O tahaloy-haloy kitan dae nag-agi so tren. O dyan sa pasiring sa Legazpi. O siyempre mamamaguhan so mga bagong henerasyon. So mga aki, siyempre mananalian. Ngunyan sa nangaya kami nakahiling kiarog kayo ni. Na tinuruhog ngayang tinuruhog ngayang bus. Tinuruhog ngayang bus. May nag-aging nga digisa mo, tinuruhog na bus. Di ba? Yan ang magiging problema. Kaya ongoing unyan ang clearing operation kang PNR. Haling ligaw, pasiring na dyan sa siyudad kang Legazpi. O tasabi, baka lamang databi, bago magpasko, makalusot na ang biyahe kang tren haling Naga, pasiring po dyan sa siyudad kang Legazpi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano daw kung malunad kita sa tren? Narumduman ko lamang kito so paglunad ko dyan sa tren, SM nilad doon. Good morning, Tabi, sa mo SM. Yun ko man, naglunad kami kito sa tren. Una ko baga, pag naglunad ka sa tren, smooth ang dalaga. Grabe pa palang luwak-luwak dyan. Makalugari kaso, nakailing na kamo ki, ano nga po sa ino kang igot? So, may tumbagang piglalugo. Ano po kasi, balingoy, kamuting kahoy. Balingbing, bako balingbing. Ano man na, o, styling na nindusot, tigtakpan kiduwang mangko, tapos tiglulugo. Arog kan so na experience ako sa paglunad kitren. So mga batang 90s, dahil naman nakalunad kitren. Narumduman ko kayo so paglunad may halik dyan sa Metro Manila, pasiring dyan sa Pulangi. Pagbaba ko dyan sa Pulangi, libong pa ako. Kuya ko, pag naglunad ka sa tren, di smuton iyan ta, ang agihan bagakan, so bakal. Pero ngayon sa ibang nasyon, pertihon niya maglunad sa tren, dahil mga kilo ba? O digi sa tuya, malubakon pa. Parehas man kang paglunad mi sa aeroplano. Susaro mi kay itong pag-iriba na reporter ma, first time niya, tabi SM, na maglunad sa aeroplano. Ya, kung magkagat ka muna sa gumag kang eroplano, nga hindi ka masinaw. O ano kataluminayog na sa eroplano, tamang-tama, maraot sa panahon.
O ano ka ngayon, digdi pala niya sa itaas ngayon, igwaman niya ki mga hams. Nagilo-gilo man so eroplano. Ano nga niya ito? Niya ako nakaligis ki hams. Tabudod man so reporter na kariba ko. O may hams nga digdi sa taas. Igwa. O yan nga niya ko, igwa pag mga lubak-lubak, may under construction pa nga ning nakalaag. Kaya daw nga ako pagparabuaha. At ay ako, dungawon mo, hilingon mo yan ako sa bintana. Oh, may ongoing construction. Kaya nalubak so, eroplano. Oh, iyo nga yan. Aram mo yan ako kung si Seso kontraktor. Kang ongoing project na may nakalag na slow man at work. Diyos ko, nasa nagbarkada ko itong reporter. Pag-abot mi sa Metro Manila, dahil nanggad minasuway sa ko, sigurado ngayang gugudtay mo na ako kan mga pag-iribata. Iwawara ngaya ako kani, kumbaga, ililigaw siya. Ilalagalag siya. Sa kuya nanggad uminiba. Sayo mo na sa nangaya ko, pati maibata, gari ka sa nangayan tultul digding kay riba ko. Diyo. Naglakaw-lakaw man kami sa mall. Paglakaw-lakaw mi sa mall tabi SM, dahil nanggad minarayo sa ko. Nya ko pili na dyan, baka may mga gustuhan ka dyan, may mabakal ka, pag ulit mo lamang may souvenir ka na nakaabot ka sa Metro Manila, nakalaw ka digdi sa mall, na uniso na bakal mo. Pili-pili siya kisapatos. Ako yaon man ako duman sa mga ma-t-shirt. Dahil nanggad sa kuya minarayo, siguro mga 5 lupasa na. Imbis na nagpipili siya ki sapatos niya, dahil niya manahiling na maray sa sapatos, na akong tigihiling, baka adulagan ko, baka nabayaan ko. Gusto na sana. Ayo. Aron kang kaya. So, yan mga tugang. Ayan ang istorya sa tren. Aling tren na pasiring duman sa eroplano. Sabi digdi, mga tugang, kang Philippine Statistic Authority na nagbabada sa presyo kang bagas sa bilog na Pinas kang nakalipas na tabing bulan. Pero mas halangkaw databi ini ikumparata kang mga nakalipas na taon. Ibaga. Last year, so pinakamahal na bagas ka ito, 45 pesos, sundo 50. O ngunyan, hilinganan nindo. Ang pinakabarato ngunyan, 50 pesos, ang pinakamahal, 70 pesos. Medyo nagbaba ngunyan na mga nakaaging bulan, aranihan. Nag-arani. Nag-arani tabi mga tugang. Buminaba da tabi ki 13.2% kang Oktubre. So rice inflation na may pinakadakulang ambag sa food basket hali po sa 17.9% kan nakaaging Setyembre. Sabi digdi, may pagbaba databi sa presyo kang regular meal rice, ano? Kung ikukumparata databi sa datos kang September. Kung ang average databi kang presyo kang bagas, regular meal, nasa 40 centavos kada kilo. Buminaba man databi, so will meal rice. Dati, 51 pesos kada kilo. Ngunyan, kang inot, nasa 52.70 sentimos kada kaagi pong Setyembre. So, buminaba. Kidit.
Natapyasan man sa mga special rice, hali sa 51 kada kilo, hali po sa 61. So, piso so binaba. Tayo na nga ini, nag-arani. Iyo, nag-arani. O, hindi sa nangon niya na bulan ka Nobyembre. Sundo Pasko. Ano sa iling ninda? Sigurado nga yang malangkaw na naman nga ang presyo kaya. Lalong-lalo na tabi mga tugang sa mga panginot na barakalo na naman pag-abot po kang Pasko. O, subunay, batsnuli kamba. Gari subunay muna sa natabi, batsnuli kamba, hindi naglalangkaw. Gura noon ang presyo ngunyan kang pambansang ulam kang mga Pinoy. Ang pinakabarato ngunyan, asyete. Gari na sa nabunay ki pugo. So, asyete. Ayo. So small, gari asyete. So, large nga ni, gari 9, sundo 10 na. May labi na nga ng 10 pesos na bunay. So, paano nakita kaini sa Pasko? Pag Pasko baga, kaipuhan na maray ang bunay. Magibo kilit chiplat. At paborito ang kutab batching ang lichiplan. Paano kaini? Kamahal na kang bunay, salag, itlog. Kamahal na. Grabe. Kung sa bagas nagbaba ki nasa 50 sentimo, subunay naman ang luminangkaw. Halos 2 pesos. Piso sundo 2 pesos ang linangkaw. O kang presyo po kan mga bunay, dyan po sa mga merkado. Yo. O di, paano nakita kayo ni sa Pasko? Batse? Tsaga-tsaga na sana mo nakita sa dilimon. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang, igwan na po kita 36 minutos, lipas po ang alas 8 nin pagkaaga. Mabalik pa po ang programa, makalipas lang po ini, may naipit pa kitang mga commercials. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas, sige, balik po kita mga tugang digdi sa programa, 41 minutos. Lipas po ang alas 8 nin morning. Philippine Standard Time, oras pong yan, atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinano. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yaon niyan dyan sa pagitan kang UST and Mariners along National Road. Yo, ang MBY Dormitory. Iringman, ang oras na yan, atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay. Kay City Councilor Riner Burse, kang syudad ng Tabaco. Siyempre, mga tugang kasabay taman dyan si Congressman Attorney Jel Bongalon, kang AKB Party List. Si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, salamat man, kang malinaw. Yan ang sa tuyang mga katuwa. Thank you. Mabalik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girarayan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana, ngunyan pong Webes. Webes na po. Petsa 10 o kaya petsa 9 na kita kang bulan na Nobyembre, taon 2023. Madali na ang Pasko. Anan maray sa Pasko. Alam na, pag Pasko, alam na. Baka lamang sa bagay, taon-taon tamang pigigiboy niya, no? Saka na kumaan-anonsyar. Pero, siyempre, pag kada Pasko, huwag kita pigigibo man na tabang. Hindi po sa program. Dapat maugma pag Pasko. Di tapos na so eleksyon, dapat
permiso na maugma, sabi ba ni Ate Glenda? Wag tayong kidit. Pag nagpapara-credit kita, mapapadali ang buhay ta. Siyempre, pag nagpapara-stress ka kang buhay mo, paparaisip ka kang problema mo, madali ka kan magurang, baka madali ka pa kan magada. Ayo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Relax na nga ni. Dapat importante, permisa ng enjoy. Enjoy na, maugma pa. Magpara i-receive kang problema. Hayaan yung problema ang mamroblema sa Indo. Bako? Sabi digdi mga tugang kang Philippine Statistic Authority na sa mga Pinoy databi na daing trabaho, luminangkaw daa kang nakaaging bulan na Septyembre. Pero may yan, puros na nagralangkaw. So daing, presyo kang bagas, naglangkaw. Presyo kang bunay, naglangkaw. So presyo kang mga panginot na barakalo, naglangkaw. So mga dilata, nagralangkaw. So nawa rang kitrabaho, naglangkaw. Puros na nagralangkaw. So tarauhan kang barangay na eleksyon, naglangkaw. Puros nagralangkaw. Iguyugod mo yan. Sabi digdi luminangkaw databi ki 4.5%. So mga Pinoy na wara ki trabaho kana kaaging Setyembre. Nasa 2.26 million na Pilipino na masalangkaw po sa nai-record kang nakaaging Agosto na nasa 2.21 million Pilipino ang daing trabaho. Luminangkaw ki 5%, 2.26 million. 2.26 million kang nakaaging Agosto, paghali sa 2.21 luminangkaw. Kang Agosto, 2.21 million ang mga Pilipino na daing trabaho. O kang nakaaging Setyembre, nasa 2.26 million Pinoy ang trabaho. Sige sanan papa. Nagparaharalat po kang panao kang eleksyon. O ngunyan, so tinasendo kang eleksyon, wala na. O sa mga re-elect na mga barangay officials, o ito na. Ininutang na tabi so sa indang honorarium. Ano pa ma? Ininutang na sa honorarium ninda, sundo na ito sa 2025. O ano pa man na serbisyo ka nang itataw sa indo dyan sa barangay? Inda sa na kung magsirisyon pa yan. Tapos na ano pa man ngaya? Nabakal minaman niya subuto nindo. Dahil na ka mo magpararulugo-lugo dyan sa barangay nindo na dahil ki maray na serbisyo an sa indong mga barangay officials, tatapos na. Pero pag irumdum tabi kang DILG na kung sisay man ang mapatunayan na pigbabara nindo sa mga bagong ilihidong opisyal, so nagkukontra sa pagtukaw kan mga bagong ilihidong barangay officials, magkakaproblema da ka mo sa DILG. Pwede ka mong masangatanin kasong administratibo kaya kriminal. Lalong-lalo na sa pag-turnover kan mga pagrugaring kang barangay, so dapat, so outgoing, dapat may turnover na maray. Duman sa bago. Dapat may turnover.
Ngunyan, so nagkukontra na ngaya, igwa kaya may ibang lugar kaya na pigbabarkadahan. Dakol baga kita ka na nahiling sa mga bareta na dahil minatugot sa sarong grupo na tumukaw sarong grupo, biyo pigbabarikadahan. Igwa baga kaya, mga nakaaging eleksyon, pigbarikadahan sa munisipyo, pigsirado sa munisipyo, pigsarado sa barangay. So magkakaproblema na tabi kamo kayan sa DILG. So sana magayon maging smooth tabi so transisyon. Diba? So sana maging smooth ang transisyon ang pagto-turn over. You know? Di sana so mga bagutang ibinurotong opisyal, sana po magampanan ninda sa sendang mga pinangangako. So pinangako ninda. Bagay kada eleksyon, dako lang pigpapangako, pero hilingan na po nindo. Nagbabasol kita pagkatapos. O pira na sa nangaya. O harap kayo ni. Ma-eleksyon na naman sa 2025. Pirang taon na sana. O date na sana. Halos mga tugang sarong taon na sana. Ma-eleksyon na naman sa 2025. Hain na nga so ipinangako sa tuya. Hain nga yan. Ngunyan, pinangakuan kita, dahil manautog, sa sunod naman na eleksyon, lulukuho na naman kita. Iyon na naman ang susuportan ta. Tapos maurag-urag na naman kita na dahil ngayon na utob so pangako, kisay sala. Kisay sala. Kundi, ang ralaban ngunyan digi sa Pinas, iba na. Padarakulan ng pira. Dahil na bagalamang o siguro igwa pa man mga nagkakapira na udok sa buot ang sain ng serbisyo. Pero mabilang muna sa nangayaan sa imong guramoy. O kadaklan sa tuya digding mga politiko na nahudong na suuta. Sa bagay, pag nakakatana na ngaya, nakatana na sa pwesto, nabuboyong na. Harap na kaya na nangyayari. Pag nakatana na ngayon sa pwesto, nabuyong na, habo ng butasan. Di ba? Maray lamang kung nahiling tan talagang udok sa buot ang pagserbi, pag may makulog sa saindang nasasakupan. Pero ilingan na po ang nangyayari ngunyan sa tuya. Dari wara ma. Ilingan ngunyan sa nangyaring barangay SK election, pirirakan. Mga darakulang politiko, iyo pa so nagtaonin panding duman sa mga kandidato sa barangay. Hilingan na nangyari. Tapos, grabe so kampanya kang Comelec na bawal tabi ang vote buying. Abi kang barkada ko, ano daw ngaya kung illegal na sana? Gibunang legal. Ang barakalang kibuto, tayo man sana. Si Simon yan, kandidato antay na makal. Buto. Diba? Ibuno sana ngayang legal. Sa 2025, ma-election man sana. Sigurado man sana ngaya na magpipirra ka niya. O di, gibuno sa indong legal. Gibuno sa natabi nindong legal, sukurartahan. Total, yun na yan ang nakagimatan kan tao. Kan mga Pinoy. Mas kitabi nga ni mga aki, iyon ang tataram mo niya. Aram na kan mga aki kung ano supaipit. Aram na kan mga aki kung ano ang haga doon pag ma-eleksyon. Aki pa sana yan, dahil pa lamang kipagka aram manungod sa eleksyon pero hilingan na po nindo. Iyon na po sa kulturang na maa-adaptar ninda. Kultura na yan. Sisay nga kanan makapapabago. Sisay ngayon makapabago kaya. O kaya nga ni may mga nagcha-challenge na sumakarandidato tabi daa sa 2025 midterm election, pigcha-challenge ka muna. Baloon daw ngayon nindo na day mamakal kiboto baga manggara na ka mo.
sa iling ko, dahil makagat sa challenge na yan, nata, mapasiguro. Mapasiguro, siyempre, may pirak man nga ako, nahalik man sa nasa tawo. Nga tataday ko ni panao. Bako ko man nga ni pinagalan. Inaabasan ko man nga ni, nga tataday ko ibalik sa tawo. Inaabasan ko man sa nangyayani. Oh, nga ning sigurado ang panggana. Pero kung dahil katabi mamakal kiboto, indasan akong kumana ka. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw ang darating. Walang ibang hinihiling. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo. Mga tog, ang igwana lang po kita 5 minutos bago tabi magalas 9. Digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunya na Webes, petsa 9 kang Nobyembre taon 2023. Sa mga parantabay niya to, salamat. Paki-like and share na lang tabi, Ma'am Liz. Yan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Pabati na tabi kami ang bagong elect na kapitan sa Libod, Kamalig, Albay, si Kap Agunday. Siring man databi sa mga kaklasikong nakaluwas man sa pagkakagawad si Rolando Nuarin, tama ba? Nuarin at si kagawad Emilda Ganilo kang barangay Iluluan, Kamalig, Albay. Sana magkaroon na po ng pagbabago ang barangay Libod. Kumusta na lang po dyan sa Libod, Kamalig, Albay. Lay Noiles all the love from Europe, sabi ni Maria Rosen. Sige. Mga taga Kamalig, good morning databi sa Indo. Ingat po kamo ha. Sana may magpagbabago na da. Ayan. Sige po. Thank you. Sa pangaran po ni BM Ate Glenda na kasabay niya, BM tuloy. Si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, nakasabay niya to kasubagaw sa Albay o kaya may forever sa Albay. Sa pangaran man po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila doon. Kasabay ang bilog na tropa kang Bicol Net TV. Sa pangaran po kan mga taga-suportata ang MBY Dormitory, si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, si City Councilor Riner Burse, si Congressman Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List, and si Municipal Councilor Irene Morales Paut kang Malinaw Albay. Pangaran man po kan sa koyang mga alalay. Mga tugang paaram na po muna sa indong servidora Sinta Gariparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita. Si Manny Moxea sa programa
serbisyo asin reparo sa Bicolnet TV. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano World